si ka? Siya, ti kayat na. Sana si ka, agraraman ka. Si ka ti agraraman. Ampang ka a babae. Masampang ka, babae. Hay! Labusan kan tupay! Padasama. Tapno makitam ti di mo pa'y nakit-kita. Kastagayam, ah! Tinakdahon! Awanan ka itibain! Ibabak man lang ang tipaldam. Di naklabusan! Awan mo't gayam underwear mo. Wisit ka! Adang tulat sa oras mo kanya! Judges! Mangibabain kayo kini Nana Judian, nanang. Naggabu kayo kid din ije paraangan. Kat linabusan nyo pa'y. Nagunggunana. Tiyan mo na nga ta, kat atrasak ti awanan bain a Judian. Ha? Anyat nagapaan nyo nga minaya. Iso ka no ti kayat ni Piolo. Idento tagdadata siyak ti kayat ni Piolo nga asawaan. Ha? Anya? Ni Tata Piolo nga Hawaiano tinagapaan nyo? Wan, romne kanakaw. Siyak ti kayat ni Piolo nga asawaan. Itugot nakto, ijay Hawaii. Anya lakit din ni Nanang aya. Lalaki mo't gayam tinagapaan nyo kini Nana Judian. Bakbakitan kayon? Ngam paginagawan nyo pailaang ni Tata Piolo a Hawaiano? Ay ayatek nga ron ni Piolo, anak ko. Nagbayag a panawan nga inuray ko, ti mabalaw. Anya? Inuray yo a mabalo ni Tata Piolo? Ay wan, romnek. Kaipaspas ngay kapailaang. Crush kon ni Piolo. Imbabain na kawanan bain a janais. Balsak tiyampang a babae. Husto day tananang. Kanayon kayong agapakan ni Nana Janice. Si Rael. Da kwartam dita, anak ka. Ada ananang. Pangaramatan nyo iti kwarta. Inak gumatang iti armalay kaw. Tapal tugak tiyawanan bain a janais. Anya? Ay sus! Dakas day ta apang panunutin nyo, nanang. Paltogak jay ngiw-ngiw na. Tapno ag sardengan asumanaw. Imbaga nakitay, nga iso ti kayat ni Piolaw. Anya? Apay, iraman ni Tata Piolo iti apayo kanina na Janice, nanang. Kras ko ni Piolo nga Hawaiano, Cheryl anakaw. Anya? Kaano pa'y akrasyon ni Tata Piolo, nanang? Hindi pa'y kindergarten kami, anakaw. Anya? Kumusta kan, Janice? Oh my God! Okay akla ang Piolo. Oh, nagpintas ka, Janice? Karuprupam di artista ngagnaga ni ti Janice di Belen. Talaga, Piolo? Well, Janice, nagpintas ka talaga. Kayat ka. Kay kayat kamot. Karuprupa mo di artista nga agnagan iti Piolo Pascual. Talaga, Janice? Uwan, Piolo. Ay na, nagdadakkel ti muscle mo. Hat na hat ka pailang. Saan lang katadakkel ti muscle ko, Janice? Oh, kitayam ti abs ko. Wow! Pandesal! Ay, pimandesal nga abs! Mabalin mo mat niya prusan, Janice? Talaga? When, Janice? Aprusan no kayat mo? Sige man nga ron, Piolo. Apro sa kunti abs mo. Wow! Ay, masigugaksan. Aniya? Inaprusam lang ti abs ko? Nasikugan kan? Si
Kuganak man, Piolo. Anya? Piolaw. May ka. Dito'y balay. When, Judy Ann? Kaya't ka nga may na makita. Umaynak ka din asawaan, Piolaw. Ha? Saan pa mo ta, Judy Ann? Kaya't kulauna iti makisarsarita ken ka. Ha? Talaga? Kaya't makasarita, Piolaw? When, Judy Ann? Nagpintas ka talaga. Karup-rupam di artista ngagnaga ni ti Judy Ann Santos. Talaga, Piolaw? Ay, naagyaman ak. Ay, agbagay tangaron. Nataer ka. Kun napintasak mo. Ay, sigurado, nagpipintas to dagiti agbalin nga anak ta. Anya? Oh, sikat talaga, Judy Ann. Mangrabraba ka? Ay, nasaanak amang rabrabak. Mabalin ka nga ipaayan iti ado nga anak. Mabalin pa'y ayan, Judy Ann. Mabalin tay? Amakanak ka pa'y iti adua. Ha? Kuha. Ay na. Sa anak gaya mon ama ka anak iti ado. Gaputan na magaanon. Anya? Naghata talaga ni Piolo. Naggapoy di balay mi, katimbaga na nagpintasak. Nagraraman. Kung kunanalaang dayday kun ka, rabak nalaang kun ka. Anya araba ka sasawom dita, Judy Ann. Imbaga na pa'y kanya kakarupro pag di artista nga agnagan iti Janice de Belen. Joke nalaang kun ka dayta, Janice. Siya tinangibagaan na akarup-rupak ni Judy Ann Santos nga artista. Anya, talaga di mo kaya ti agpaaba kanya. Oy, di na kaayayatan ni Piolo. Siyak ti ayayatan na. Siya kay ayatin na. Saan kat asika? Tagan ano nakakumangay? Kat nagtaer alalaki ni Piolaw. Saan kayong agbagay? Da kami agbagay. Anya ti kayat mo ang mapasama kita, ha? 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 Si Kaman, di ko nam nga takot kabutang ka. Over my pig baday. Isang bala ka lang. Hindi ka nasisikatan ng araw, Janice. Magsimba kang may bulak sa ilong, Judy Ann. Aha! Dudurugin kitang buhay! Ay, anay ko. Di na anog nakgaya, ma. Dahito'y fight! Ay, anay ko manan. Anay ko. Nakabalasak mo't langan kan ka, Janice! Anya kat katawaan, nanang. Itay ka pa'y ngagkat katawaan. Yahay! Nakabalasak mo't langan iti panang labos kanyak ni Janice. Cheryl, anak kao. Ha? Anya ti inaramid yung kanina na, Janice. Ini-street ko ay rupa na. Oray lang na bangking jay bibig na. Anya? Nagapa kayo manan kanina na, Janice, nanang? Wala na ko. Iso ngamin tinangirugi iti apa. Iso kanukid din ti kayat ni Piolo nga sawaan. Ha? Ni manan tata Piolo, tinagapaan nyo? Isula ka na yun, ipagapapaan nyo? Naghap nga may ni Piolo, anak ko. Nagbigsa ti karisma na. Isom na pailang.
kasla masiksikogan ka. Anya? Anya pa'y lati araramida ang Piolo. Asawaan na kon. Magagara na ka makiasawa ka. Oh, Oo, apay nga umiisam ka. Di na kadikayat nga asawa. Nabintasak mat. Nagbanglo akpay. aha. Oh, wow. Nagpintasan data shoulder bag mo? Sabong-sabungan, Janice? Nagpintas ko nam ti shoulder bag ko asabong-sabungan. Well, Janice, kaya't ko data shoulder bag mo sabong-sabungan? Anya, pang babae na ito a shoulder bag. Basta, kursunada. Kaya't ko nga may di sabong-sabungan na bag. Kasta ka di, Piolo. Well, Janice, ure data miniskirt mo. Kaya't ko ti color na. Color pink. Anya, kursunadam ti color pink, Piolo. Well, Janice, nagragsak tirignak no makakita kiti color pink. Anya, Siya kung ti mga sawakan ka, Piolo. Adamot ornong ka. Talaga kayat kan apakiasawaan. Oh, jak pa'y nakasagana mga asawa, Julian. Sa may isa, jak kaya ta babae ta gastos iti pagkasaran. Ado ti kwarta, ta may saag nga hawaianaw. Imbagak latikas jaya, tapno maalukoy kan ang mga sawa kanyak, Piolo. Aha! Wow! Nagpintasan? Te, anya. Dahita sandal mo, Julian. At da sabong-sabong na. Ha? Ay uwan. Napintas. Kanangin na klase ti sandal day tay Piolo. Apay anak ko na akursunadam ti sabong-sabungan a sandal. Awan, maay-ayo aglaeng nga magagit kita iti sabong-sabungan na banag. Anya? Allah! Kita agmanday ta cutics mo? Ay na! Bagbagay mo launay data cutics mo nalabaga, Julian. Ay, agyaman nak Piolo. Sana naka-cutics iti nalabaga. Anya? Asino di kakuyog ni Tata Piolo ang nagawid, nanan? Jakmat mailasin no asino day di alalaki. At daya kakuyog ni Piolo ang nagawid, Rumnek. Adda, nabiskat ti pamagi di lalaki. Kanlangan na ti baknang. Nalabit akaan na kan na dyan nakitam akakuyog na. Sa apay la kumangarod, takaan na kan nangagpay so di kakuyog na ang nagawid. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rumnek? Naka-holding hands damat na magmagnananang. Anya? Oh, kung nagnudi ka nagparang kanyag, macho. Mabaling ka di matasan. Kat mailiwakon kan ka, Paula. Ay, no.
Kay kaya to di pa nang ibalikas mo itinagan ko, Paula. Namiss na kadimit lang, Paula. Siyempre mo't ama, Chow. Oh, madandanagan ang pagit din. Amkeng no saan kanyag parang kanyak. Sakbay subli ag kaya Hawaii. Awanan tinumba nga pagdanagan. Imaya kung dito'y balay mo. Nadlaw mo kanimo tinadlaw ko, Cheryl? Nadlaw ko, Maestro Nick. Jakon baliksan. Basta, amukon. Ay naoray siya, Romnick. Diyak laing pagarob akas di gayam ni Tata Piolo. Jay lakay kan hat lolo apagin innagawan dananang mo kan nanang ko. At damot gayam ilimlimod na. Wan nga rod, nakitak ida-itay anag na. Kit nagmaya ti pa nagkini-kini ni Tata Piolo. Ay. Api nga katawa ka? Basta, makakatawak. Agkatawa ka mo tanong kayat mo? Ha? O sige, agkatawa mo tan Romnick. Kaya ko apun kayo no agpaiso ti atap ko. Manipod simangput jay sa nga ili ni Piolo alalakay. Manmanumot tan arumwa. Agpaliiwak laeng dito'y aglawlaw ti balay na. Nakasiramo nga mindagiti tawad tapno makita kumaida no anya ter aramidem da. Hoy, Judy Ann. Anya ti aramidem ditoy? Shhh! Di mo pigsaan ti agsaw. Agpalpaliiwak, Janice. Di mo kunaan nga agpada ta iti gagara dito'y balay ni Piolo. Wen, Janice. Di mo pigsaan ti agsaw. Tamangan numabulilyaso ti plano. Kaslaawan mo tao di tao nagtibalay na. Adda, nakitak itay asimrek da iti lalaki akadwana. Anya? Anya nga tati aramiden da di taunag. Anya teraramiden nyo di sangwanan ti Ritaw, Janice, Julian. Ha? Nakabraka? Piolaw! Ha? Kukwa. Bakla ka, Piolo? Kwa? Awan. Bakla ngagpaiso. Ay, diya kaya ti bakla. Ay, kukwa mo, Janice. Ay, diyak kaya ti bakla. Kukwa mo, Judy Ann. Sumardeng kayo adwa. Awan ti kayat ko kada kayo. Gaputa lalaki ti kayat ko. Anya? Mabitlaeng tayabag ti jowak. Macho! Umay kabit. Umayen, Paula. Paula, tinagan mo, Piolo? Uwan. Paula, tinagan ko? Macho, gagayim ko ida dito ayan may. Maragsa ka na kamakam mo kada kayo, Nana. Ay, diyak laing pagarup bakla kagayam. Ay, crush ka pa imot nga rod. Bakla kamot gayam. Ay, huray siyak, Piolaw. Diyak kaya ti bakla akasken ka. Ay, nagalas tila nga manakabra. Anyi halaki dyan. Jay hat lulo apagap-apaan yaw. BK mutgayam. Bakla alakay. Di kayat ko asaway. Malah, agkapya kayo kidain. Ket saan kayaw ngagapapa. Kabsat Judian. Ken kabsat Janais. Dada kayo mutlaeng tiyag sayaan. Malah, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay pakasaritan ni tibiyag ngayon tay pinaulwan. Hat Lulo! Dito'y drama tayo
Anya laki din. Naggapo ang banay. Naggapo ka di tsindaan man daw. Anya ngay da kita ginatang mau. Saluyot, sitaw, ken rabong. Anya? Apay anatang ti ginatang mau. Karni ko maa, tapno malanitan ti buksit yung agasawa. Ha? Nan, kita man na kita anatang. Ay, sos. Nalaylay pa'y dagito yung anatang. Di ka lang nakapili ni ti presko anatang. Malam nga minan, iso medyo nalaylayan dagiti bulong tinatang nga ginatang kaw. Apay nga minamalam ka ama pa nagpalingkay. Agpalingki ka iti masapa. Awan nga min oras ko iti agsapang agpalingkay man daw. Malimlaang ti pan nakasangaw. Ay, kahit problema day ta. No kayat mo ti agsida iti presko anatang. Agpalingki ka iti agsapa. Nagbayag kayo mo't nagsarsarita ka ni Mando dita paraangan ba ni? Kasanaw, pakibiyangan na dagiti natin nga ginatang kaw. Karni ko makanaw ti kinatang ko asidaan ta. Anya? Diyak man amaw iti dadya man daw. Tunggal makita nak, pakibiyangan nak. Nagadaw dagiti ibagbaga na. Ay na, kasta talaga dagiti awan maaramidan na akaaruba. No anya ti makita da, pakibiyangan dan. Nalabaga ti badong ba ni? Apay ko mano, nalabaga ti badok, luta. Kikimatinday ta abado, bani. Ingkag sukat, tapno saan ka amakimat? Anya? Sa maysa, saan mo abagay ti kulor analabaga abado? Tanagnisit ka. Ad-adda ang umisit ka, no day tatibadom. Luta? Alaing kakit din agsukat, bani. Si kamot laang ti kaasi, no makimat ka. Ay, saan na masapol, nagsukatak pa, luta. Saan apod naw, akikimatan tinalabaga ba daw? Nagason ka pa ilang. Ala, makamuka no makimat ka. Oh, papanamaya. Mapanag na jitersina. Anyang itarami dami jitersina. Ay kat, mapanag gumatang iti asin ken asukar miya. Day talaang, timapan mo gatangan ijitersena. Wen, isulaang mo ti masapol medyo balay may. Anyat lutuin nyo asidain nyo aya. Ko, madama nga glutluto iti balatong ni Sara. Anya, balatong ti sidain nyo. Ay makaparayuma. Anya? Agsida kayumot ay tinaimas. Day lechon manok. Wano lechon baboy, kasjay. Ay, awan igatang mi tinaimas asidaan, luta. Ay kat agremedyo kayumot ang agasawa. No kayat yu ti agsida iti naimas. Aggagat kayo ng agsapul iti kwarta. Nagbayag ka mo't anapan gimatang iti asin kan asukar, lakay? Kasanaw, kinasarita nakpay ni luta. Apay ni Lota at chismosa. Nagadaw timbagbaga na kanyak. Bawal ka na, ti agbado iti nalabaga ta kikimatain. Ken saan ka no anaimas ti sidaan ta balatong ta makaparayo ma. Ay, anya lakit din dagiti kaaruba aya. Naglaing dangag dilaw. Wan nga raw, Sara bakit? Saan tamot ta pakibibiyangan ida? Ngam no apay pakibiyangan da ti biyag ta. Saan nga agpapada ti ugali ti tao, lakay? Adda talaga dagiti managdilaw. Ti biyag ti sabali a tao ti pakibiyangan da. Imbes at ti biyag da.
kita dagiti agasawa banay ken Sara. Agudong dalaki day. Kanayon da nga agudong ngem awan mo't makukwartada. Agraraman mo tabak na nga. Naku namon, tated mundo. Nagalas pa'y tibado da arumwar. Nagdaan tibado da. Ay, piman da mo'y ngagasawa. Nakakaasi tilangada. Kita am rubayan da. Nakado tiwara. Di da pa'y makadalo si rubayan da. Day tamat ti dilawag kadakwada nga gasawa. Di da pa'y makadalos iti paraangan da. Ang kakaiwara dagiti plastik kan bulong ti kayo. Kita am pa'y bubong ti balay da. Aglatlatain. Di da pa'y masukatan mo ti bubong da. Kasano kumasukatan da? Katawan lang arudan ti maigatang da iti naimas asidaan da. Sa bagay Iso apimpi mandamat nga agasawa, tata. Anyangay da kita imulmulam nito yung rubayan niyo, o banay? Tarong, mandaw. Anya? Taraw? Ay, ukra ako mati, mulam nita. Saan atarong, banay? Tarong ngamin, ti kayat ko nga imula, mandaw. Mo, no siyak ti siga, ukra ti mulak nita, banay. Nalaklaka biyagain, kin nagagit ngagbunga. Ha? Aya, Wen, mamati ka kanyak. Ukra ti mulam nita. Saan kat ataraw? Nakasusuon ka mat itibat ka, Sara. Papanam aya. Mapanak aglaba ang iji karayan, Lota. Aglaba ka manan? Naglaba ka laang idikalman. Ay nakanayon kalakit din nga glablaba. Naurnungan kami ngamin iti mureng. Isu nga ado ti lalabaak. Apay nga ijay pay laang karayan ti paglabaam. Kat adamat gripo dito ayan tayo. Nabibiit matlaang ti aglaba iji karayan. Ken nagbiit ang mamagaan ti lupot. Ay na, isumit laang no dito'y kan nga glaba, Sara. Saan kan amapan ijay karayan? Anya? Kalding maityo ko dam banay. wen tata, agtarakenak man iti kaldeng. Apay kalding pay lang ti tarak naem. Baka kumaa tadadakal. Kalding laeng ti kabailak ataraknen, tata. Nagkutong pa na dyan ginatang mo kalding. Di ka lang nakapili mo dyan. Ha? No sakti si ka. Baka kumaa ti ginatang kao. Tapno dakdakal. Ken dakal tao ti maganan siya no ilakaw. Tata? Agpanunod ka mo sa paminsan na, banay. May mayat ti baka atarak na ngamday takalday nga kaslag saraw. Anya laki day. Nagsapa kamot den arimwar banay. Sa dino ti papanam. Mapanak agtrabaho, nana. Alas 6 pa'y lang iti agsapa. Mapan ka nagtrabaho. Anya nga oras ti trabaho maya. Alas 8 iti agsapa, nana. Alas 8 mat gayam iti agsapa. Di uray mapan ka iti alas 7 kat mabalin. Saan ka amala daw iti trabahom? Ha? Ay, isungarot ti kayat ko nga oras sa papan ko iti trabaho, nana. Wen, ngam na sa palauna iti alas 6 apan nagtrabahom. Ilagla daw mo matbasit Ay, sige, nana. Panawan ka ba? Ay, mabitla ang banay. At ka di pa ibagam, nana. Saan kan sapay ang nagdigos? Agdigos ka mat amapan iti trabahom. Madlaw iti buok mo saan ka nagdigos. Ay, nagdigos sa kiti parbangon, nana. Saan la madlaw, gaputan, na magaanan ti buok kaw. Kasla saan ka mat nagdigos? Nagangragday ta buok mo.
Si kamot ti masabat ko, Sara. Nagkapam? Ay na, napanak gimatang iti sardinas, Mando. Sardinas? Si dain ti asaw, wenno pusa? Ha? Si daan mi akan nilakay ko. Ay, anya laki dain. Piman kayo magnyagasawa. Gumatang kayo mo tayo tinaima sa siday niyaw. Ipatpakan ko lang iti pusa day ta sardinas. Anya? Nay. Sapay, daytay na lakalang nga klase ti sardinas day ta ginatang mo. Ay, saan na naimas day ta, Sara? Ay na, day talaang ti kabaulak agatangan, Mando. Anya nga iti serserbi nila kayo mo agtrab-trabaho iti opisina. No saan kayo mangagsida iti naimas. Ah, piman kayo talaga, Sara. Ay, apay nga eh, bakit? Anya nga apay ngay. Huway, Apay aya ba ni? Anyat pa kasiksikuram aya. dagiti ka aruba. Tunggal makita dak, dilawan dak. Ay, di mulatan ikaskaso na gita a klase ti tattao lakay. Agtrabaho kakit di iti nasayaat. Awan la ti maararamidan da gita a tattao. Laplap daklaang tibagay kasumong bat, bakit? Ay na, imbagak mo ten adi mo idan pampansinan. Di mon maliklikan dagiti tattao a nagalas ti ugali na. Pakibyangan da amin a makita da. Ngam di da mo't makita ti bagbagida. Uwan nga raw, bakit? Ay, kunamlan, perfecto da ngagbibiyag dito rabaw ti daga. Rimwar man ang dagiti agasawa. Papananda nga tamanin aya. Kanayon darumwar. Saan damot nga ron nga suksukat. Iso a kanayon tibado darumwar. Piling bak nang mo dagiti agasawa. Nalabay ta mapandamanin agudong. Ay, inal daw lakit din ang mapanda agudong. Anya laangan nga itar aramidon da ijay tiyendaan. Agpasya-pasyar siguro Oo, ado lang amin da itangar aramidon da. Imbag kumamot ano ado ti kwartada. Kanayon anatang ti sidsidaan da. Uy nga raw. Tunggal masabat ko ni Banay. Natang tilinaon di market bag na. Aha. Talumit na nagdadak ka lababoy dahil taginatang mau, Banay. Uwan man daw, imbagla tarak na. Oo, jay kumaborias at ginatang mau. Tapag isunto no dumakal. Oo, malugi kang agtarakan no dakal ababoy taginatang mau. Ay, ayos laang man daw. Agsaysayang ka lang iti kwarta. Imbag kumano ado ti kwarta yung agasawa. Ha? Inton maminsan, o saran ti panunot mo. Saan ka? Basta gumatang latan. Urnusin niyo mo tati magbagi yung agasawa. Awan pa'y nasaya at nga rami diyaw. Nagadumot ti tattao di tabalay da bani ken Sara. Ha? Uwan nga agpaisaw. Nagpipintas pa lugan di nakaparada di taparahangan na. Agpaskin laki di dagiti agasawa. At danangag ko nagungik ababoy iti parbangon. Nagpartida laki di iti baboy. Itaman pa'y anagado ti bisita da. Napnomat ang tilugan di taparaangan da. At dapay di ta tilugan ni congressman. Anya? Lugan ni congressman, kunam? Luta? Wen, saan la ang alugan ni congressman yadda dita? Anya pa luta? At dapay dita ni mayor. Anya nga itar aramidin dagiti politiko dita balay da Sara.
Nay, da kayo mat gayam, lota, mandaw. Banay. Apay ang nagaduti bisita yaw. At dapat da congressman kan mayor. Kwa, awisen kayo ngo may dita balay no madamdama Pakibagayo mo tan kadagiti karro ba tayo? Mapandamot makipangan dita balay may. Ha? Ay, wag sige. Bapan kami dita balayaw, inton maramdama. Nagaduti tao. Kun nagaduti makan, lota. Un nga rod mando. Kasi lapas kan mo tantibak nang timapaspasama. Un nga rod. Kala at daytoy apa nagpasken da Sara ken Banay. Ne. Dangalamot iti mikropono ni Banay. Naimbag nga oras tayo amin, kakabsat. Kastamot tan, kindi kasinsin ko, a congressman, ken uliteg ko, ani mayor. Ha? Kasinsin ni Banay na congressman? Kun ulitag na ni mayor? Pagyaman aglaunay, ti dadarayaw iti kasangay ko. Kadagiti amin na dimaray ita, maikan iti sangaribaw. Ay, agawit tayo. Kababain. Un nga agpaiso. Kababain. Inuy uyaw tayo da bani kan ti asawa na. Ngum adamot gayam kabaulan da iti biyag. Nagsimple lang ti panagbiag da. Uwin nga pa isaw. Anya pala tar aramidin tayo. Umanaw tayo. Tanay, kababain. Di kay pumampanaw. Tata, nana, mandaw, luta. Adtaw, itisag sa sangaribaw. Kukwayon. Kababain, Banay. Inuyaw kun dinilaw da kayong agasawa. Madumag gayam ti kwartayaw. Un nga agpaiso. Mababain kami kada kayo nga agasawa, Bani. Pakawanan da kami, Banay. Nagsimpli kayo lagayam nga agasawa. Ala, di yun panunutan da ita. Tinapatag kat nakaamiris kayon. Saan arumbang akid ngan tayo ti pada tayo a tao. Dakas nga ugali da ita. Nagsingpit kayo nga agasawa. Uray na pinaspasakitan na kayo. Kit saan kayo abimalas? Nagululimag kayo lata. Dakas nga men ti agaapang agkakaruba. Iso asaan kami na nagtagtagari. Agdipin na tagtayo ki iday ng agkakaruba. Liklikan tayo ti dakas nga ugalay. Ulitan mi ti agkid daw iti pamakawan kada kayo nga agasawa. Bani, Sara, agsingsingpet, ken agbalbaliw kami. Leksyon na ita, kadagiti nalaig ngagdilaw. May mayat pa'y gayam ti panagbiag jay tao ang madildilaw. Iso na sayar may, ta nagbalbaliw kayaw. Anya laki dinaya. Malah, papagayam. Ditan, ti nagpatinggan, ti may sapay apakasaritan iti biag, gaintay pinaulwan. Dagiti managdilaw. Dito'y drama tayo, anya laki din. Nay, nakapulis ka man ay. Apay, sa dino man ang tipapanap. Ijaylat na pagturungan ti saka ka. Sa dino pa'y kumangay. Mapangkaman makitong itin na yan, dapilingan niya. Wun lakay. Mapanak at talaga. Bareng man mga baka. Ay, unay na yan, supeng. Pangasim mamutay sardeng munday tangaw galing. Jak tupay agsugal nga asawam. Si kantulaki din. Sana bali tagyak mo't dinawat kun ka ti pagsugal ko, lakay. Bukod ko mo't akwarta, saan aya? Win ang,
Diyak amuking ka. Malain na kong taamangan numaladawa. Ay na, narabyan ka ba na nalagapo yung sugalan si Kasupeng? Kat, anya ko mano narabyanak anaggapo ijay sugalan. Wala kang pake. Anya, Di kalatamag na numasabat na. Nagadupay laang nga ibagbagam alaklakayan. Salbag ka. anya. Siguro nahabak ka ititungitan niya. Kat, anya ko ma. Anya ko mati bibiyang mo no bilang laang. Apay, kwartam tin sugal ko. Kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang arudan da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Aw, anya, nahabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Ang mga no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tila'y bagbagayaw. Aday ta, napudo man ang ulam. Kaputa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Ingkalat tamangan di kusina. Imbatyanda ka iti kanaw. Nang kami ni anak pa. Anya tilinutom asidaan. Nya pa'y kumangit naman. Tuyo ah. Hay awanin at talaga ti no. Agsapa, aldaw, rabi, tuyo. Anya lakit din ti kastoy abiyag. Di ka man nagsaw iti kasta. At kwarta mitay. Ngamnapan mula insugal. Anya nga ita. Isong ano usam at ituyo asiday. Bigbigat pa lang sinay ka sinay bakay. Di nakman sa ludsudan, no apay ngagsensen na ayak tawan mo't lang may tulong mo no bilang lang mawatam. Anya. Marurudak lang kan ka. Ibaga mga may tapnam mo. Di mo amo aya a Huwebes inton bigat. Panagbabayad manen iti asa. Awan pagbayad ko. Ay, day tagaan ti pampanunutan sabay. Kanya pala tararamidam nga. Ingkag diskitarin ay sukalan o. Anya? At ang aming kwarta medical man. Ngamnapan ka pala ang nakitong Anya nga ita. At parikot ka lang araw dito pagbayad mo. Nawan may tulong mo. Mabalin ka din nga aguli mo kalatan ha. Supay. Ang mga numarangrang tilapayag ko. Kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo yung tundigat, mare. Awan nga rod kumare. Iso nga maya ta umutang ako may tikwartam. Di ka madanagan. Bayadak matlaang adagos. Pautangan ka Ngam pangaasim ta bayada madagos na dakwartan. Ngamin, igatang ko kumada ito itigamit ko iti salon. Well, di ka ka di madanagan. Manoy tayo tututangan? Uray 2,000 laang mare. Anay. Awan ngamin at talaga ti pagbayad ko intun bigat. Kat among matanda iti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak laang, bayadam adagos ti kwarta, kay pautang ko kin ka. Understood, mare? Anya? Ay, biag aya. Nay, apayag. Isla ka na yung kamutin na kasta. Madlaw ko ka manulangal daw saan ka makatungik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsukal mo. Iso ang kasta mo na bini ka. Kaslang naasak apagay day tarong pambakay. Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti istar. Amum lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan kukwarta. Awan lang ang pagsugal mo kay. Iso kasta ka. Hindi ka makisik ka. Tapnod na pagsugal mo bakay. Kanya tapnod damot ng pagbayad mo iti kwarta nga inutang mo kani bakla. Di nakman diktaran itinaskan nga ramida. Inton kon si kalaki nga ruti sugal ko. Ano? Pauray ipadawat kan kadagiti agtutong et igay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Wen kumanay. Pautangan ka
Ngam pa nga asim, ta saan kumamot ang mabulanan? Wen, Mare, promise. Bayadak mo't lang kalpasan ti makalawas. Mark your words, Mare. Urayot day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen, Mare, di ka madalagan. Bayadak mo't lang. O sige, bayadan ha? Taigatan ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen, Mare, katagyaman ako unay. Itay pa'y aday ta cellphone mo tikit kita manakaw. Uwan nanang, awawaga nga ron ni Suping. Hindi namit sungbatan ti awag ko. Ha? Talo alawas hindi napalapas, manipod maimutang kanya. Nga maging gaita, di mo tinumay agbayat. Anya? Nagadon at chat ko iti messenger, ngam di namit ising. Ti awanan bain? Sapay ka na yun mo, ta naka-online. Tamangan mo, no, 1.5 kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kit agbayad. Ha? Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan, kit umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may satawag, text, kunchat ko, di na paganano. Di, no siya klaang tinakautangan na dayjay asuping. At damat lagayam utang na kan ka? Katuan, 2,000 di inutang na kanya. Ag may sabulanan, di mo't lang may agbayad na di asuping. Ay, oray siyak na ron. Inkarina, asaan ang mabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak man, tadi na pa isong batan ti awag ko iti messenger. Ay, wun nga rod. Makapaasara talaga. Pagsasawa man, bareng agbutang, kito may agbayadan. Uwan nga agpaisuan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagakkan ko na paggatang ko iti feeds day jay. Uwan awan. Sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad. Iposta ti rupa na iti Facebook. Saan ka mo na rumrumor ito'y balay? Supay! Ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalap tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, mawatam. Anya laki din na ya. Di na magkulaan no apay saan ka rumrumwar. Nga madumot din na ibagam. Ay masuro na nga men. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan, anapudot ti ulo. Gapulaan ta pinagsasawak ni Suping. Kita ang manti na may na iti profile picture na. Ha? Sinukatan na mo tan iti kandila. Adda nga ta minatay da? Ay, patsim da ita. Sinukatan na lang top no maliklikan na dagiti agsinger king kuha na iti utang na. Anya nga ta? Numapantay di balay da inton bigat. Ha? Ay kituon na mapanta. Kigtutan taman tayo wanan bain. Na yung bagkumaano makisarita iti nasaya at no kasi nga awan pagbayad na. Sa nakasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Ha? Tagayam? Awan mo ti minatay da? Awan nga rod babain na. Isong aramidin na amin na pumuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iya balayda. Amangan ngamin no pumano manen. Ay, kat mapan kayo Kasari tayo iti nasayaat. Tanakababain mo't iti asawa na. Ay, jak laki di matagpalan ti bagik nanang. Amuyo mo tinti ugalik. Utang is utang no siyak.
Ay, diya kaya tikas di nga ugali na. Ha? Iso anong matungpak day jay? Pasinsyalatan kanila kay nanang. Anya? Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay kayo umunag kayo Agyaman ang unay, pare. Kung naklakit din o dami na tayo. Minatay. Uwan sa nakitak namin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Sino ti? Ha? Oh, apay akasla nakakita ka? Iti alalya, di nakita na kami. Ha? Supeng? Da kayo matgayam ko kumare. Ay na, nabiyag ka pa yung maggayam. Kung naklaki din nung natay ka, gaputa kandila mo di profile mo. Idagsing-singir kami iti utang mo. Agbayad ka, no? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya? Ala, agbayad kan. No di mo kaya't nga i-post ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumat, supeng. Anya? Nagsingpod ka, di may kay mutang kanyak. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopo, salbag ka. At naitang, no amom kaming nga utang mau, ababayadan. Ikagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? At da ka mo ilatan dito'y balay, anak meti uldagan. Mabalinayamot ti kastao. Awanan kay tibay. Nagpadaan nyo launay iti panunot kada dona kan bakla. Anya? Anya nga rin ti maaramida, katawan mo't mga yab kanyak apakitang dana. Anya? Apay, uraya trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti pa nagsapol, oh. Anya laki din na yan. Agulimak ka. Mga numapling man ng tilapayag ko. Kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya? Kumusta anak ka? Ada ka din ni supeng abayad na iti inutang na kadakayaw. Ay, masarang nga ron nanang. Awan mat. Awan ka no kwartana. Anya? Ay, talaga siya ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan ni boss ko lang nga din. Ha? Makapasar nanang. Iso lang nga din din nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Paimantay kakman iti pagnakman na. Ala, bayamon anak ka. Urayom latan nga iso ti umay agbayan. Ay, saan nanang? Sana mabalindi kasi nga raramidin na. Marwam! Ipos ko na talaga! Ubayak man bertaw. Ay ka, umay kayo lata. Nay, apay day tasabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga mintipos ni baka mo iti Facebook. Kung nakano po now. Ha? Nakita nga mintimpos da condolence supeng kunada. Anya? Kung nakalaki din no po now. Nangalakpay mo iti sabong o may kukumaitid ka na kayaw. Hey, salbag. Kung nakita pa nga minakandila ti profile ni supeng. Iso ako nakano po now. Saan tatang? Gapulaan day jay iti utang na. Ina, pangasim man supeng. Ingkabayadan na nagiti kwarta nga inuutang mo kani baklang. Uri po na amno isaw. Wan nga rod lang ay. Mababain na kung gapu iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga nuadunto pa iti umay at tao dito'y balay. Tamo lang aming kanatayikan. Kundi profile kanto, mga minti kandila, oh. Anya nga ita, ipagarup ti tao na natayikan. Ngam gapulaan magagamit yung utang mo. Salbag mo dato yung nga. Sorry lang kay. Sorry nga. Sige, timna ko. Bueno, papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din.
Ay, papagayam, enya ngay data, agsusupyat, tani janits ken judian nga kasla damit laing aksasabong iti plaza ka pulaing ken pulo. Ti panunod da, isuti kayat ni pulo, isuti mapili. Ngem iti nagrugyan da agpukaw iti imimbaga panagkikadua na awatan ko nga nalablabes meten ti panakain love da. Kadamay sa ibagbaga na nga siya ti napintas, siya ti naurnos, siya ti maykari. Ngem ni pulo, kaslasan met nga aksaw iti pudno nga rigna na. Nakakatawa pa'y idini nanang ket todo suporta ken maysa nga babay tapos gusto na pa'y agatang iti armas tapno kunana mapukaw ti kanibal. Ay sus, no daduma talaga dagiti nanang iti drama, no sinno ti krus day diubing da pailaeng, saan da malipatan uray lalakayan da. Ngem ti nakaaliwunay ket idi nagrugi da nga usigen uray dagiti shoulder bag, sandals ken kutex. Imbes nga karakter wenno ugali ti pagbatayan, nagbalin nga kompetisyon ti color pink ken sabong-sabong nga disenyo, kuna ni Janice napintas ti bagna, kuna met ni Judian napintas ti sandal. Kasla aksasaruno da iti amin na banagtap no leng may pakitang nga sila ti masmayat, idi ay met ni Romnek isumet sa bali nga istorya. Nakita na ni Pulo nga ada kakuyok na lalaki ket nagrugi meta nagpanunot. Amoyo dayta no ada makita tayo asaan tayo maawatan dagus tayo nga agaramid iti bukod tayo nga istorya iti panunot tayo. Isu nga ni Romnek inisip na nga ngalabit ada sa bali nga relasyon. Agpaliupilaing iti aglawlof ti bali tapno maamuan na ti kinapudno kit idi nagsarag da amin iti unig ti bali nagulo amin. Janice ken Judian panunot na ada sekreto. Ngem idi nabigbig dati lalaki. Ay apo nagbalin adag dakal a sorpresa. Gagayem laeng gayam ni Pulo. Kit idi impakaamo ni Pulo nga lalaki metikayat na. Kasla napukaw amin dagiti plano ken panaglalaban dagiti dua nga babay. Saan laeng nga napukaw no diket nagbalimpeya katawan. Amin dagiti panagdadanes da, panagpasikat da, panagkakagulo da. Awan medlaeng pala pagbanagan na. Nakapuy met siguro dagiti duay dinawatan dangasan met gayam sila tikayat ni Pulo manipudi dirugi. Ningemno kitayin tayo adda met leksyon daytoy. Saan tayo kumangak palalo iti panagipilit iti bagbagi tayo iti tao nga saan met nga isutirik na na. Tauray kasano kakapintas, kasano kakabanglo, wenno kasano kakadakel ti kuartam, no saan kamet ti kayat na saan talaga. Ket ni Pulo, masapul ko mangay mo na ganagibaga iti kinapudno tapno saan da nagkagulo ni Janice ken Judian. Ngem gapu iti saan na apanaglinaw, nagbalin accommodity amin nga sitwasyon. Isungarot papagayam, daytoy nga paset ket nakakatawa unay. Adu ti panagpay, panagapasikat, ken panagkakagulo. Ngem iti kamaudyanan, sa bali met gayam ti direksyon ti istorya. Talaga nga no drama nga anya laki den, san mo amon no anya ti sumaruno nga pasamagta kada eksena adda lata sorpresa nga mangpabigla ken mangpakatawa.